Tagad nalūst, tad īli kākjūkas mēs anūt tūlēt, tūlien rījās, ja tagad vībūlā mēr alūstamēt te ievitlēt, tā misuļi te īli, nagu, nu vībūlā jūkas vī, nu, kāhiem ittēt. Kui teime ringi, aga te sina, vaba võibolla sina ka. Ma võin öelda, just mis mul matroona ettekandest kuidagi jäi kõlama, see ring, selline liikumine kolm ainsuses, et millest me eile rääkisime, et kogu aeg on nagu selline teise üles tõstmine ja toimub selline nagu ringi kui liikumine, mille saab üle võtta nagu inimeste vahel see suhet, see või, noh, võiks ja peaks. Või. Aga, no, võibolla jätkame, jah. Mulle ei ka väga hinge see no, pihi tõeline olemus, see sama see enesealadus ja see mõttetöö, mis ma endaga teen, ongi tegelikult nagu kõige alus. Ja samamoodi see kolmainu allaheitik ring oli tegi asju selgemaks. Ja minu jaoks oli ka väga oluline hiljem jutt siis mitte kiitmisest ja kuidas seda innustust siis teistmoodi. Aleksandra läks vahelukse pealt ära, nüüd julges tagasi. See ma jään vahele. Ma nagu juba ei. Ma mõtlesin, et ma vahele, et on nagu natukene hajalimist täna. Eile küll mõtlesin, et ma ütlesin nagu ütlele, et nagu huvitavad, et see enese tühjendamine ja kogu see protsess nagu teadustamine oli väga huvitav, et peaks nagu pärast uuesti üle kõima. See nagu uuesti kinnistuks väga võib-olla paremini. Aga võib-olla see isa on, et isa olemust me saame teada läbi siis nagu poja ja püha aina. Võib-olla see kuidagi nagu noh, jõudis nagu ei see nagu minuni või nagu see mõte kuidagi nagu mõttes kanda. Muu ka, et muidugi see enese Kas sa ainult kuulsid eilsest mulje? Ei, ma ei ole veel isegi jõudnud kuulda. Mina lugesin Turgenjevit teile natukene ühe loo. Ja siis sealt, et ka kuulata vanemaid inimesi ja noh, et ega me nende kirgede vastu ei saa, aga kui nendest ikkagi õppida lõpuks. Kasvada nendes, et mitte neid lihtsalt nagu tühjalt läbi kannatada. Ja mul tuli ka sellega selle kirgedega meelde just see. Eile oli meil ka kirgedest ju kuskil siin mingi hetk juttu, et kuidas neid suunata õigesse kohta. Ja siis mulle pani ikkagi mõtlema see Marko küsimus, see, et mis on palve, et uuesti see nagu enda jaoks läbi mõelda. Et kui keegi küsib nii lihtsa küsimuse, siis nagu kohe ei oskagi vastata. Et sellist üle lihtsatele küsimustele mõelda võiks vahepeal. Mul tekis päris palju mõtteid. Noh, mis kõige eredam ikkagi see, kuidas inimese loomine jõudis siis lõpule Kristuse ristil olles, kui ta ütles, et see on lõpetatud, et see on nagu pärast veel Kristiina arutasime, et see on nagu kahes mõttes, et ta on nagu üldse nagu ontoloogilises mõttes, kui inimkonna jaoks jõudis siis see lunastustöö ja kõik see, et siis inimene sai üldse võimaluse hakata Jumala sarnaseks saama tõeliselt. Aga nagu iga üksiku jaoks eraldi ikkagi see nagu
inimene sünnib nagu tõeliselt suure tähega inimeseks siis, kui ta ikkagi selle enda risti nagu lõpuni kannab ja me oleme Eevaga ka arutanud, et mitte ära kannatab, vaid läbi kannatab, et see ära kannatamine ikkagi ta on natukene selline hambad ristis, aga läbi kannatamine on ikkagi tänuga ja siis jah, see sama see matroona ettekandes see ring, see läbistamine ja ülestõstmine ja veel rohkem sai kinnitus see, et ikkagi tõeline tugevus on alandlikkuses. Ja kurja võitmises heaga. Mul ei olnud kahjuks võimalik keel olla, aga mul on siis keelsed eilsest muljeid, eile õhtust. Seljaku tänava suures laulupeost teemat vaadates. Mina olen ka Seljaku tänaval, kus oli eile teil see kohtumine ja siis oli kogu tänav ja need ümbrus oli paksult autosi täis. Et nagu oleks olla suur laulu, mida tajunud. Mul oli eilne Kristiina loeng hästi inspireeriv, et väga armas oli kuulda niimoodi paljusid erinevaid valdkondi niimoodi kokku panduna. Ja mul hästi armas oli need mitmed, hästi mitmed isasofroonilt mõtted. Väga sümpaatne ja siis hästi tore oli, et pärast, Kristiina selle ettekande ajal palju tekis küsimusi ja arutelusid, et sellised praktilised näpunäid. Mulle ka ikka ja jälle on hästi tore läbi mõelda sellist nagu kooli ja õpetaja konteksti seda nagu tunnustamise ja siis seda sellise tunnustamise ja siis sellise alandlikkuse nagu sellist suhet ja vahekorda. Inna ja Natalia, kuidas läks teie eilne päev? Jõrkpalli mängisime, sammas käisime. Mul läks töiselt. Ma valmistasin selle kolmanda klassi programmi veel ette, et kodus. Kahju, et me ei saanud nagu osaleda, et see oleks midagi väga tore, aga ma ei saanud vanja kellegi ka jäte ilma, et ma palun vabandust. Ütleks siis seda, et ma olen väga hea meel, et meie kooli õpetajate pärli kees on sellised pärli nagu Eveli, Kristiina, rääkimata muidugi Liivikast ja Markost. Ja muidugi kõikidest teistest. Aga nemad olid nagu eile sellised esile tulevamad inimesed. Siis mul on endal ka hea meel, et kõik, mis ma kuulsin, nagu kajas minu südames vastu. Ja see on ikka kohutavalt tähtis minu jaoks kõik, mida räägiti. Ja nüüd on siis võimalus nende pärlitega neid teemasid edasi arutada või küsida kirjandust tugeda või mis tahes. Et see annab nagu mingisuguse kindlust tunda siin olemiseks. Annan edasi. Minu jaoks ei üldse see päästi silmaringi avarda ja palju uut jõudis minu on, aga mis võib olla ka mind kõige rohkem kõnetas või mis ma võtan kaasa endaga. Üritan võimalikult palju võtta, aga oli ka see sama Marko küsimus, sest see tekkis ka mul endal see küsimus, et mis see palve siis on, et kas see on tegu või see on mõte, et siis ma püüangi kaasata või algus seegi, et kui ma püüan iga hommik mõelda, kui ma tulen see treppist üles, et nagu ma rääkisin just nende laste peale, kõiki õpetajate peale, et seda ma võtan küll, see tuli juba täna minuga kaasa. Mina kuulsin eile siis ainult Eveli ettekannet. Siis läksin kohe ülikooli, aga kõik need mõtted, mis ma siit kaasasin, nagu ketrasid ikka edasi, need ketravad kindlasti
igavesti. Aga mis ma nüüd, kui ma mõtlema hakkasin, siis mis mul esimesena meelde tuli, oli see, et sa ütlesid kohe alguses, et elu on suhted. Ja siis ma mõtlesin, et isegi kui ma kellegagi otseselt ei suhtle niimoodi verbaalselt või silmu kontaktis, siis olen üksi, siis ma suhtlen ise endaga. Ja kõik on nagu oma vahel seotud pidevalt ja ma ei saa niimoodi mõelda, et kui ma kellegagi suhtlen, siis ma mõtlen ainult meid kahte, vaid kõiki, kes on nagu veel omakorda temaga seotud ja minuga seotud. No, eile oli selline huvitav päev minu jaoks, et kõik see, mida ma kuulsin, tegelikult on ju nagu nii-öelda elus kuskilt alati nagu läbi kõlanud, kas või koolis ja loengutes ja noh, ma olen ikka nagu natuke õppinud, aga eile oli kuidagi selline nagu teises kontekstis ja see pani nagu ka teises kontekstis asjade üle mõtlema ja siis mis mulle nagu nii-öelda kõige rohkem nii-öelda vastu kumas eilsest päevast oli siis kalmainu higi kestev selline liikumine, mis mul kohe kuidagi mõttes lõi pildi veest. Ma ei tea miks, aga ilmselt sellepärast, et ka vesi on näiteks selline jää, nii-öelda vedelik ja kaas ja siis nad kogu aeg muutuvad ja on pidevas ringluses. Ja siit tuli kohe kivireha tsitaat, et kes on see kõige targe? Ja lumeene, sest tema on igavene. Et see oli nagu üks selline asi. Mun mõtted ongi sellised, et nad triivivad väga kaugele vahest. Siis väga nagu päris teema juurde tagasi tulles, siis oli see kiituse teema, et kui ohtlik võib olla kiitus ja kuidas tuleb nagu ennast väljendada, et asi oleks kõige jaoks kasulik. Ja selle peale mõeldes ma mõtlesin, et tegelikult ma umbes niimoodi olengi kasvatatud. Et seda ma olnud varem lahti mõelnud. Et mu oma ema nagu kunagi päriselt ei kiitnud mind, vaid ta ütles, et alati saab paremini. Ja see nagu on päris palju mõjutanud tegelikult ka mind. Ja siis ma mõtlesin veel selle nii-öelda Jumala lõpmatuse peale, nii-öelda lõpmatuse märk tuli silme ette, kui me rääkisime sellest, et see on nii-öelda kirjeldamatu ja mõistmatu. Ja siis ma lihtsalt nagu mõtlesin natuke matemaatika peale, just selle lõpmatuse märgi peale. Et me võime küll nii-öelda lugeda numbreid lõpmatuseni, 1, 2, 3, 4, kuni lõpuni välja. Aga me nagu ei jõua, selleks kulub igavik. Aga siis on veel nii-öelda teine lõpmatus, nullist üheni. 0,00000 kuni lõpmatuseni. Ja tegelikult me ei saa isegi nullist üheni lugeda. Ega nullist 0,1. Et nagu mul tulid sellised pildid, et tegelikult see, mida me üldse saame nii-öelda hoomata või hallata, on maru väike, väga väike. Ja see, mis tegelikult on, see on lõputult suur. Ja see on nagu natukene hirmutav, aga samas ka tuleb sellega leppida, sellepärast, et nagu peabki olema midagi, mida ei ole võimalik nagu hoomata, sellepärast, et see on teadmatus, aga teadmatus on see, mis viib edasi nagu selle teadmise poole. Ja siis siit tuligi mul selline mõte, tegelikult see mõte on mul juba varem olnud, et Jumal on see, mida me ei tea ja ta on seal, kuhu me ei näe. Aitäh! Näeli siis minu nii-öelda kokkuvõtte. Kas ma võin ühe asja vahel öelda, sest mul lihtsalt seostab sellega üks sitaat, mis mul oli ilma ütlemata ja ma isegi praegu täpselt ei näeta, kelle oma see oli. Aga see oli selline, et mida enam hoomamatu end meile ilmutab, seda hoomamatu mana ta end meile ilmutab. Just kui mida lähemale me just kui jõuame mingisuguse teadmisele, see on see vana ütlemine, et seda rohkem me saame arvata, et mitte midagi ei tea. Aga Riina. Ma proovin hästi lühidalt öelda, et võib-olla kõige rohkem.
kõige rohkem mõtlen ma selle peale, milline elustav jõud on sõnal. Ja et missuguse kingituse me oleme saanud sõna näol no selle kõige suuremas tähenduses ja siis selles tähenduses, mis me, mida me eile kogesime, kui me kuulsime rääkimas läbi keele meie aruseid. Ja see kuulmine viis mind päris kindlasti ikkagi lähemale millelegi. Selle sõnakuulmise kaudu tekis mul võib-olla esimesi kordi üldse selgem kujutlus kolmvõimu Jumala olemusest. Nende kujundite, mis me kuulsime Evelini kõnes, selle genootilise liikumise ja läbipõimuva liikumise ja alla heitva ja ülestõstva liikumise näol, mis võiks meie elus siis peegelduda, kui meie oleme osa sellest. Ja ma olen just äsja lugenud püha, ma olen lugenud Valamu isa Joanni kirju ja mul tekisid seosed ühe lihtsa mõttekesega, kuidas isa Joann räägib võitlusest kirgedega ja sellest, et kuidas me sellel teel proovime vaikselt edasi astuda ja samas, kui me oleme midagi vooruse vallas saavutanud, siis selles püsime jäämine on meile võimatu, et see sõltub ainult Jumala armust. Aga arm tuleb ainult alandlikkusest, alandlikkuse läbi. Ja see on ka omamoodi selline ring liikumine. Mis on taidaku? Eilsest siia olen kõvasti piinenud. Ikkagi mul tuleb meelda, et sinu sõnad mõistavad kogutsi üle. Et eile sai liiga palju suud minu pruugitud. Ja siis kõike tead ja häälega. Kosmaar. Et isegi midagi ei tea ja siin dotseerib. Ma olen väga häbi ja piinlik ja palun andeks. Ja ma ainult palusin, et kõik kahjustused, mis eile inimesed said siin nagu liigse targutamise tõttu, et need kõik lihtsalt haihtuks siit. Palun väga südamest andeks ja püüan vähem kommentaarida. Aga teisi on nii huvitav kuulata ja püüaks iga sõna suure tänuga, nii et palume. Ojakestel vuliseda. No, alustame siis. Aga mulle mõte, et paljud asjad, et ma tahaksin öelda, on juba öeldud ja see teeb minu ülesanne väga lihtne, et on ma vaatan, et te rääkisite need väga sentraalsed asjad ja miks ma tahaksin rääkida isiksusest, et et see oli nagu suur
Küsimus, no kogu kommunitaarselt no teaduses ja no eriti viimasel sajandil ja see oli nagu tulemus see sajandi ajaloost, et viimasel sajandil me vaatasime, no, et miks juhtus no, isiksusest, et kommunismist ja natsismi ideoloogiast, no, et isiksus ei eksisteeritud, see oli nagu inimene oli no, nagu number täht ja ja võib-olla ma räägin vene keeles ja siis ma, no, ma proovin eesti keeles rääkida, aga ei no, no improviseerin ja et no все-таки попробую сказать, что если смотреть на опыт вот, современности 20 века, то мы видим, что человеческая личность становится объектом разных массовых идеологий, и ценность человека определяется в отношении к каким-то таким общностям, то есть там, общество, нация, государство, коллектив. Да? Et kui me vaatame nüüd kaasa ja 20. Sajandi kogemust, siis me näeme, et inimese isiksus saab nagu erinevate sõnnesti. Isiksus kui väärtus saab erinevate massi massiideoloogiate nii-öelda ohvriks ja ну, что его ценность определяется его в отношении его к большим общностям, таким объективным, государство, нация, там, коллектив, общество, то есть, понимаешь, да? Ja tema väärtus seisneb tema nagu suhtes mingisugustesse nagu massikogumitesse nagu rahvus, riik, ideoloogiad. На противоположном полюсе находятся ну, такие вот современные не то чтобы учения, но движения, которые утверждают абсолютную ценность индивида, то есть абсолютную ценность своего я. Ja vastupidiselt sellele veel on sellised ideoloogiad või liikumised, mis kõige tippu asetavad individuumi. Ну вот пример это, может быть, женщины знают такой вот реклама была L'Oréal. Because I am worth it. Потому что я этого достойна. Üks kosmeetikafirma reklaam oli sest, et ma väärin seda. Ну, очень... Или, сест, это, было это было в 71-м году, это реклама придумана, и нет. Обратите внимание, что с 2000 года они поменяли, и теперь она «you are worth it», «ты этого достойна». А теперь, вот сейчас уже по-современно, потому что «мы этого достойны». 71-м aastal, kui see slogan sündis, et siis ta oli sest, et sa oled seda väärt. Juba. Sina oled seda да, väärt. Sina oled ja теперь уже мы, потому что мы этого достойны. Mm-hmm. Вот, женщины. Nüüd on, et meie naised oleme seda väärt. No вот все-таки начало было это вот я, то есть ценность, это такая абсолютная ценность, это индивидуальность. Et alguses oli väärtus mina kui absoluutne väärtus. И
как бы в ответ вот этим таким пониманием, да, личности вот возникло в 20 веке, так, ну, это было не 20 век, это, в общем, можно смотреть еще на Древнюю Грецию, но вот философское такое направление персонализм в 20 веке. Вот, ну, после Второй мировой войны это вот такое очень развивалось философское направление персонализма. Персонализм, siis pärast teist maailmasõda niiviisi nagu kasvas, kuigi ta juured on antiikajast pärit. И вот чтобы интересного, что в очень многих вот, философских утверждениях персонализма можно найти ну, такой вот на философском языке, так сказать, обработанные догматические истины от первых веков христианства. Aga esimestest kristlikest sajanditest me leiame selliseid nagu filosoofilisi põhjapanevaid arusaamu personaalsusest. То есть в 20 веке нужно было пережить такие вот кошмары для того, чтобы вернуться, может быть, под к учению отцов. Et just kui oleks need 20. Sajandi košmaarid tulnud üle elada selleks, et pöörduda tagasi nende algkristlike sajandite isade tõekspidamiste juurde. И вот, ну, это может быть далекий пример, но все-таки интересно, что вот в Риге я встретила одного католика, ученый, священник, который изучает одного такого итальянского философа, теолога Расмини. Да? Ну, это не важно, в общем. Ну, вот näide, et just nüüd Irina kohtas Riias ühte Itaalia teadlast, õpetlast, kes uurib lähemalt ну, такой Расмини, да, Расмини, философ и теолог. И этот философ был, его книги были запрещены в 19 веке. Церковью запрещены были, католическая церковь. Католику кирику под келюстатут. И вот несколько лет назад он был, ну вот, католическая церковь — это первая стадия канонизации, beautified, beautification была. Я, nüüd mõni aeg tagasi католику кирик канонизериста. Ну, первая стадия еще. Да. Nagu esimene aste, see on nagu nii-öelda teel pühakuks kuulutamisele. Вот, и, ну, о нем я не буду много говорить, но было сказано очень интересное, что он изучал восточных отцов, отцов Восточной Церкви. И для того, чтобы как бы вот предложить философское понимание личности, которое будет противоположно философии идеализма вот в то время. Это провис nagu selle kristliku õpetuse, et see toetuks idealismi filosoofiale. То есть это еще один пример того, что ну, мы как бы вот сознание, да, вот философское и богословское возвращается к опыту вот, отцов церкви, именно вот восточному опыту. Это лишь один из многих примеров, как философия ja arusaamad pöörduvad tagasi idakiriku algsajandite isade õpetuse poole. Вот, и говорить
А вот в богословском понимании личности можно очень долго. Теологилисест арусамисест исиксусе теемал võib rääkida väga pikalt. И все равно ничего не понять. Ikkagi mitte midagi mõista. Потому что ну, нужно начать с того, что все-таки личность – это тайна. Это tuleb ikkagi alustada sellest, et isiksus – see on saladus. Но я начну со своего воспоминания о том, как я первый раз почувствовала, что я – это личность. Alustuseks Ирина räägib sellest, kuidas tema esimest korda mõistis, et mina – Я мина олен Ирина. Nagu isiksus, võt, no, mitte selle terminoloogiast, aga ma tundsin, et seda ma mäletan väga hästi. See on esimene kord, et ma tundsin, et ma olin nagu unikaalne inimene, nagu Irina Karvuškina, et see oli minu neiu nimi. Aga teised inimesed, see sama bussis, on ka unikaalsed inimesed. Et nendel on ka oma nimed ja on ka tunned, mida ma tunnen. On selle nagu Descartes, you know, cogito ergo sum. On see nagu suur lapse mõte. Ja ma arvan, et see on väga oluline, kui laps tunneb seda, et on tema on nagu unikaalne persoon ja persona. Aga selle ajal ma ei tunne Jumalat ja minu pere ei ole religioosne ja kiriku kogemus ei ole üldse. Sellepärast, no vot see nagu teoloogilised küsimused ei tuli üldse, aga ma arvan, et see idee, et inimene on nii unikaalne, on nagu, no vot see on nagu, vot kak takoi толчок, ja? Толчок. Et stimuleerib intellektuaalne ja vaimulik arengus ja no kui ma mäletan ma ja see oli aeg, et ma olen leidnud nagu poeesiat ja no vot nagu luuletused oli väga olulised minu jaoks ja vot see nagu kogemus, et ma olen üksinda palju ja mul ei ole palju sõbrad, ma ei tea miks, aga nagu raamatud ja poesi. Ja pärast mul oli nagu religioosne substituudid ja võt, nagu mõtlesime nagu kangelased ja rituaaleid. Ja võt, ma arvan, et nagu nõukogude ajal on huvitav aeg vaadata, et kui võt, see põlvkond et ei käinud kirikuses, kuidas need lapsed, no vot, kuidas nende vaimulik areng oli käinud. So, no ma ei taha palju rääkida seda, aga kui ma näiteks loen Isa Sofroni ja tema no, kuidas ta kirjutab oma kogemused. Ma arvan, et see sama asja, et kõik inimene teab, mis toimub oma nagu hinged ja vot see on raske rääkida sellest, et see on nagu naljakad ja no,
Ну, mis see on? No, sina oled Irina, mina oled Kelly. Aga vot see on isiksus tunne. Ma arvan, et see on nagu esimene samm no, laste vaimuliku arengumisest. Et, nagu esimeseks no, laps on nagu kordab, mis vanemad teevad ja see on nagu sotsiaalne ja areng. Aga ma ei tea, millal see on nagu psühholoogiline küsimus, aga lapsele on küsimused ja kust ma, kes ma olen ja nagu vaimulikult, kes ma olen, nagu, okei, ma olen tudruk või poiss ja mul on vanemad, no, mul on sõbrad, aga võt, teised küsimused, et see on, nagu peab olla võt, nagu одиночество, да? Эти вопросы должны у ребенка все-таки как-то рождаться в одиночестве, и он должен искать на них ответы в одиночестве. Et lapsel need küsimused kerkivad üksinduses ja ta peab neid otsima vastuseid üksinduses. Ну, вот see on üks. Aga kui tohib, ma just nagu rõhutaksin seda, et see on hästi oluline, et sa selle nagu lapsepõlve teemadeid sisse, et me arvestaksime, et lastel on hästi tugevad need vajadused ja neil on perioodid, kus need on aktuaalsed. Et mul tuli meelde, et üks meie lastest, no, ma arvan isegi võibolla no, noorema nagu Irina, aga ta kogu aeg ütles niimoodi, et ma ei saa aru, kuidas ma olen mina. Et ma olen mina, aga kuidas ma saan olla mina, et kuidas ma sain minaks, et nagu selline, noh, nagu küsimused, et need on hästi õrnad, et need on kõrgemal sellest, et kas ma olen poiss või tüdruk või missugune ma olen, et need on hästi suur sakrovisse, suur aare. On nagu need sellised küsimused ja kui nad neid ütlevad, siis võtta ongi võibolla noh, tänada selle usalduse eest, aga ega sinna midagi ei julge öelda lisaks. Peale selle, et kuidagi seda niimisi, noh, nagu hellalt kuidagi oodardada. Ja see oli hästi pikalt ja sellel oligi, noh, nagu, noh, et see pigem ongi tunne, mingisugune selline südame tunne või südame elu, mis siis mingisugusel sõnalisel kujul ka tuleb. Ja see on hästi hinnaline osa lastest. Kuidas sellisele asjale nagu vastata? Et mida nagu vait ei tohiks olla sellisele? Ei tohiks, kui tohib, et ma pakun, et siin on oluline, kuidas vastata. Jah, mõtlenki. Et isegi see vastus, mida me anname, see, no peas, et ta ei ole kuidagi hooletult või no näiteks nagu surma küsimustele või et see ei oleks ära lõikav, kinni matte. Noh, et mina näiteks ikkagi ütlesin, et Jumal on su loonud selliseks, et Jumal on sind loonud, et Jumal on teinud sind ja kõiki inimesi. Aga noh, just, et see kokku puutumine ise endaga. Ja siis näiteks üks laps ütles, ta ei olnud veel kooliealine. Ja ütles niimoodi, et aga miks on nii, et ma vaatan, et teised inimesed, kes ei ole kirikus, on nagu paremad kui need, kes on kirikus. Ja siis ma ütlesin, et kas sa tead kedagi, kes kirikus olles on halb? Ta ütles, jaa, mina. Et see tegelikult on juba see, no, nagu see sama see pihi tunnetus. Aga, et ta on nagu näinud tegelikult tõde ja nüüd on seda õudselt vaja hoida. Et see ei tohi teda murda ega ängi viia ega kuidagi mingisugust lootusetust. Vaid vastu pidi, ta on näinud, tal ei meenunud kedagi, aga see oli nagu tema küsimus. Et miks, et kui mul on võimalused olla parem, ma ikkagi ei ole. Et seda on nüüd vaja just selle nagu oma hoiaku kõudselt voodardada, sellepärast, et seal ei olnud võimalik vastata, et oi, sa oled nii hea, kuigi ta on hea, hea laps.
No ma ikkagi nagu oluline ongi see reaktsioon, et sa nagu hindad seda avaldust. Lihtsalt, et ja noh, võib siis öelda, et noh, et nii hull see lugu ei ole või midagi sellist või et see võib sulle nii paista, aga see ei tähenda, et see nii on. Aga seda ei tohi tühistada, nullida. Või siis noh, meil hullem öelda, et noh, võt, saad ise karud peaksid olema parem laps või midagi, et mitte mingil juhul. Vabandust. Ei, aga praegu ma ei tea, kuidas jätkata, et on no. Nagu üks, no, see on väga huvitav asja, et ma tahaksin rääkida pärast, et see nagu metodoloogia asja, et me mõtlime see teoloogiliselt kategooriad, mitte abstraktselt, aga nagu oma kogimus koos ja võt see kogemus, kuidas me elame võt, neid abstraktsed kategooriad, aga et need ei ole abstraktselt ja sellepärast ma tahaksin alustada oma nagu, elust, et me rääkime nagu isiklikust, ja? Isiksusest, isiklikult ja isiksus on isiksus. Et on, väga isiklik, aga see nagu terminoloogia aspekt on oluline, et eile te rääkisite triadoloogiast, ja ma saan aru, ja triadoloogias ütlesid, ja, et on, me eraldame hypostasis, ja, eristame hypostas, ja olemus. Ja. Ei toonud seda mõiste hüposta sisse, aga siis see on kreega... Kristiina ütles. Sa rääkisid, jah? Korraks mainisid ka hüposta. Ja võt see on nagu väga oluline, et me saame aru, mis me rääkime. Et kui me loeme isades, nad kasutavad see terminoloogia erinevalt, et näiteks Ioanni Damaskinist, vot see on, see keeles võib-olla on raske, Damaskin, да, Ян Damaskin, очень важный автор, он пишет, что ипостась имеет два значения. Damaskuse Johannes, see on suur püha kirikuisa, ütleb, et hypostasil on kaks tähendust. Иногда оно означает просто существование. Et mõnikord see tähendab lihtsalt olemasolemist. Sa saab vene keeles tästi aru. В этом случае сущность и ипостась, сущность это по-гречески усия, означает то же самое. Et see nagu olemasolev tähend on sama sõna kreeka keeles. Olemus. Palun andeks. А иногда оно означает то, что существует само по себе, самостоятельно. Et mõnikord ta tähendab seda, mis on olemas iseenesest, iseseisvalt. То есть, и в этом смысле оно означает индивида. То есть индивида не в нашем понимании в современном, а вот Петр, Павел, такой-то конь. То есть что вот Ирина, Кристина, вот то есть это может быть просто наше отличие от вот такого же вида, от вот мы весь Адам, но в Адаме у нас есть как бы своя такая. Ja sellest tähendusest ta tähendab nagu indiviidi. Et me kõik oleme üks saada, aga vaata eraldi seal nimeliselt Peeter ja Paul ja Kristiina ja Irina, et kes on eraldi seisvad sama tüübiliste seas. Вот, ну, значит, это что касается человека. See on see, mis puudutab inimest. No,
Очень важный вопрос теологически – это Бог и личность. То есть, как... Aga теологическим аспектом on väga tähtis küsimus – Jumal ja isiksus. И вот здесь, то есть, может быть, я опять вернусь к отцу Софронию, к его опыту, потому что, ну, там, в чем-то такой уникальный, может быть, хотя, может быть, для некоторых это тоже был похожий опыт, но я считаю, что он все-таки очень уникально пережил. Et siin pöördume jälle isa Sofrooni kogemuse poole, mis on väga unikaalne, kuigi võib-olla on palju või teistel veel seda sama kogemust, aga et ikkagi väga unikaalne. То есть для отца Софрония, как он сам пишет, проблемой было думать о Боге как о личности, вот, которой вот мы все обладаем. Tema jaoks oli siis teemaks või probleemiks või mõelda Jumalast kui isiksusest. No, nii sellise kuulnud, kui meie seda mõistab. No, kas te kõik oskate Isa Sofrooni biograafiat? Ja, ei. Ta oli ristitud. Silja, saad foto tuua. Ja, Isa Sofrooni oli vene... kuidas nagu vene... aristokraat, kes õppis kunst Moskvas. Ta oli kunstnik ja ta oli noor mees, kui esimene maailmasõdu tuli. Ja ta kirjutas, et see maailmasõdu, no see oli suur šokk kõige maailmas, eriti no, see kunstliku inimesest, kes ma teema, et pärast maailmasõidu nagu see kunstliku stiilid on muutunud. See oli kriis, suur kriis, nagu esteetiline, vaimulik, no, majanduslik ja sotsiaalselt see on üks asja, aga nagu filosoofiline kriis ka ja ta ütles, et nagu nii palju noored mehed oli surnud, aga miks? Vot see absurd, vot see kõik, no, miljonid on noored mehed, väga andekad mehed oli, kak, mesorubki, da? I tema jaoks, vot see oli nagu suur küsimus, no, mille pärast, vot. See juhtus ja mis see tähendab no, meie usust ja tal oli võt, see nagu suur kriis ja ta tunneb see tragöödia, elu tragöödia, aga ta ütles, et tema elu oli, no, ta oli väga noored, ta ei oli võtnud see armeed või ma ei tea miks, aga no, võibolla see on nooruse pärast ja ta oli väga pühendatud oma kunst ja ta otsib see vaimuliku elu ja selle ajal oli no, paljud see esoteerikud ja nagu Aasia maailmas ja uued vaimulikud ideed ja praktikud ja ta mediteeris ja ta nõuges need hinduism ja ma ei tea miks, mis ta ei kirjuta sellest. Aga idee oli, et kui me tahame aru saada, mis on Jumal, me peame ну, отказаться от нашей от личности, от всего, что связано с нашей личностью. Et kui me tahame teada saada, kes on Jumal, siis me peame loobuma oma isiksusest, kõigest, mis on seotud meie isiksusega. Потому что человеческая личность, она вот настолько связана вот с земным, материальным, и она мешает человеку стать духовным.
see tõttu, et inimese isiksus on seotud niivõrd maisega, maailmaga ja see takistab saada vaimseks inimeseks või vaimulikuks inimeseks. То есть это поиск такого безличного абсолюта. Это он отсинг, это исиксус, это абсолюти отсинг. И такие ритасы, то ли, ну, палю даст, это элазит, вот целест отсингует. Я выбыла сегодня юмала армастус, это, ну, его бросил просто, как будто толкнул к Библии. Ja et Jumal viskas nagu tõukas ta siis pühakirja või piibli juurde. Ja piiblis ta on lõgenud see võt, koht, et Mooses Sinai mäes, et räägib Jumalaga, jah? Siis ta leidis koha, kus Mooses Sinai mäel räägib Jumalaga. Ну вот, ma lõgin eesti keeles. Ja Jumal ütles Moosese vastu, ja Mooses ütles Jumala vastu, vaata, kui mina Israeli, aga no sinna, vot see loeb see, vot kak, vot kunises, selles, kunises. Ja Mooses ütles Jumala vastu, vaata, kui mina Israeli laste juurde tulen ja neile ütlen, Teie vanemate Jumal on mind teie juurde läkitanud ja nemad mulle ütlevad, mis on tema nimi, mis pean ma nende vastu ütlema. Ja Jumal ütles Moosese vastu, ma olen, kes ma olen. Ta ütles, nõnda pead sa Iisraeli lastele ütlema, ma olen, see on mind teie juurde läkitanud. Ja võt see on Iisasafroni oma kogimus. Aga see on ka väga oluline, dogmaatiline printsiip, et Jumal on mitte mida, aga kes. Et, ja nu, ta kirjutas sellist, et see oli nagu, võt, üks moment, et kõik need valed kogimused on kadunud ja ta tunneb, et nii palju aega ta on raiskandud sellest ja sellega. Ja siis me rääkime, et on isiksuses, Jumala isiksuses ja kes me rääkime? Me rääkime Jumala isa. Ja see on hüpastas, isa hüpastas, see ei ole mida, aga see on kes. No võt, see on Jumal, kellega suhtlemine on võimalik. See on nagu isiklikult suhtlemine. Me rääkime Jumalaga sina ja mina, võt see on suhteline ja dogmaatiliselt on ma vaatanud nagu tsitaadid siin Iisasafronis tot, kogu ja ostavil kak bi za nenadobnostju ne отvratilse от меня до конца И сам искал случая явиться ко мне. Ну, тот, кого я оставил как бы за ненадобностью, ну, кесма, не отвратился от меня до конца. Все, келе ма ятсин маха, just kui, ну, et mitte tarviliku või, ei pöördunud minust ikkagi ära lõpuni ja ise otsis juhust ilmuda mulle. Ta järsku pani minu ette teksti piiblist Siinai sellest avamisest. Ma olen, kes ma olen.
olemise. Olemine, see olen mina. Jumal absoluutne valitseja kõikide maade või maailmade üle personaalne. See ma olen. And see ei ole nagu Issa Sofroni nagu ainult oma kogemus, see võt paljud sajandid traditsioon Egiusu kirikus, see Grigori Palama rääkib see sama kohtas, et Jumal ütles, et mitte min ja jest sušnost, et ma olen olemus, aga mina olen, ma olen, вот see, mina olen, ja jest suši, ego, ei mi, on, see greka keelis, ni от сущности від суші, а от сущего сущность. Суші об'ял себе все бытие. Це ряки си целес твої? Ei, есть, ага. Я. И вот это откровение вот, о личности Бога, как сам отец Фрони пишет, открывает далее убегающие в недосягаемость. Вот я говорю, далее убегающие в недосягаемость. Mm-hmm. Я, ну. Нет, только Марко. Praegu läks mööda. No, võibolla see ei ole oluline, aga see on nagu poeetiline. See on, no, poeesia. Aga millegi kätte saamatu või kauge toob meile lähedale või avab see, et ma olen. Ja see siis on paljude pühade isade niisugune kogemus. See mina olen. Ну, богословским языком, то есть теология или терминология hypostasis он нагуальгусес куй. Логос. То есть ипостась первичная, чем природа. Теологилисест ватавинклист нюд hypostaasid, ehk Jumala isiksus on enne loomist eksisteeriv, ta on mitte loodud, ta on enne algust olemas olev. Вот, и здесь, ну, очень важно понимание того, что Бог создал мир из ничего. Ja siin on täiesti tähtis teadmine see, et Jumal lõi maailma mitte millestki. Что онтологическая первичность личности Et see on nüüd nagu isiksuse ontoloogiline niisugune päritolu. Вот, какие еще выводы из этого, что проявление личности, да, в Боге, то есть в Троице, это в любви происходит. Это проявление. Проявление. Ильма меня. Проявление. Проявление. Я. Et see isiksus väljendab ennast või ilmutab ennast armastuses. Что Бог вечен не потому, что это обусловлено его природой. Et Jumal pole igavene mitte sellepärast, et see on nagu pandud tema loomusesse. Но потому, что он свободно волит себя жить. Vaid sellepärast, et ta vaba tahtega nagu laseb endale elada. Потому что любит и любовь есть способ его существования. Sellepärast, et ta armastab ja tema olemas olu viis või meetod on armastada. И поэтому здесь важно понимать любовь не как атрибут Бога. Et armastus ei ole siin Jumala atribuut. Но способ его существования. Vaid tema olemise viis. И võimalus olemas olla. Võimalus olemas olla. Вот, и здесь... Ирина, või Инна. Võimekus. Võimekus. Способ.
Spostub siis just nagu võimalikkus Вот и здесь, что касается вот личности Бога Отца, в православной догматике очень важный принцип монархии Отца. Который, ну, ты касарекис и целес. Ты... Ну, пробуйся на эти лихцы. Я, я. Ухимасет рääксим ку селест, et поэда püha паим saавад, ma sest isiksust ja erisust lisам. Aga see monархия ei tähenda, et... Et oleks korre. Ну вот монархия отца это как бы от отца, но это не значит, что был какой-то это нет времени в этом как бы нет времени, но это можно быть действительно объяснить кругом, да, вот что это как такое вот. Это Jumala hüpostaasi, Isa on monarh, aga see ei tähenda, et oleks нету подчинения, нет, нет иерархии. Ei ole alvus sellist järjekorda ega ka aega, et üks oleks olnud enne kui teised, selle ei ole aja. То есть это означает онтологическую первичность личности. Ну вот это вот такой богословский. Isiksuse ontoloogiline Ну, это вот разница между православной догматикой и вот западной, скажем, догматикой. Siin tuleb nüüd ida ja lääne dogmaatika erinevus. И вот здесь тоже интересно, например, что у даже у многих современных богословов проблема вот личности отца все-таки вызывает, ну, они пытаются как-то вот... другие философские понятия. Ну вот, например, да, сейчас я сейчас найду. Вот у Раннера и Барта, да, что ипостась это как способ бытия, да, не как личность. Вот, что... Ипостась он нагу, ну, siis ikkagi see nii-öelda võimekus olla, et ühesõnaga paljud kaasaegsed autorid эксивот. Ну, вот они не могут это вот личность и субъект все-таки видеть, потому что это слишком человеческое для них такое. Это слишком инимлик, не это И тогда вот интересно, как Каллисто Суэр этот писал, образы бытия не любят и не могут любить друг друга. Ну, вот много абстракций, категорит, эйса армаста, да. See, kui me räägime armastusest, Jumala armastusest, ma ei saa, no see nagu abstraktsed, no kontseptsioon armastab, teine abstraktsed kontseptsioon, jah, see on filosoofiline probleem, et filosoofid, no ei saa, vot see isiksus aspekt aksepteerida, vot абсолютно вот, его понять именно как вот, это личное если культ сухтлимис философиде on seda isiksuse mõistet et teoloogias raske mõista kuna see on just kui nagu liiga inimlik et oleks võib-olla arvult abstraktselt mõistma aga Kallistos Veere biskop ütleb et ei saa lihtsalt niimoodi üks abstraktne konstruktsioon või meetod, et ei ole võimalik, et see armastus on isiksuste vahel. Ну вот, дальше хотела сказать пару слов о христологии, хотя это огромная тема. Просим. И еще... Мы начинаем христология кохта. Ну, может быть, делать перерыв или как? Выбрать, Демио, я вайкся пауз, я тервитаме мои принцы. Ilmusid kallid Joel ja Jürgen. Teeme väikese, teeme 10 minuutit pausi, jah? Jah, teeme. Või teeme 3 eraldi, nii. Kuida, no kui laps küsib küsimused, nagu siis eksistaalsed küsimused ja see uskuliku вероучение, я, ну вот все узкую кюсимус, это вы, ну раске кюсимус, это я, мисс Эды Магдалена, ты
ну, ta palvetab ja kui tal on vastus, ta ütles vastus, aga mõnikord ta ei vasta, ta ütles, et aga küsi temast. Вот see on väga, ну, вот ma ei tea, kuidas me nagu õpetajad või vanemad, et ma proovisin, et see on, no, küsid, et võt see laps saad aru, et kui tal on küsimus, et ta saab suhtelda Jumalaga ja küsida. See on vastus Marko küsimusele ka jälle. Et kui laps esitab selle küsimusele, siis üks hea vastus on ka see, et küsi seda ise Jumalat, seda vastust. Aga kas selline küsimus või nagu vastus, et ka olla, et küsi see endalt? Mida sul nagu süda ütleb? No see tähendab, et laps peab aru saada, et see Juli nagu õpetaja on autoriteet ja kellega saab suhtelda, aga võt see Jumalaga on ka saab suhtelda. Et see, kuidas ma saan aru, et mis Õde Magdalena tähendab. Noh, Jumal see, mida ongi südames, et kui ta selle juba välja küsib, siis tal järelikult on vajadus seda jagada. Et see on, no, isiklikult suhtlemine Jumalaga, võt see on, no, Jumal ei ole nagu abstraktne, aga, no, võt see on üks asja, et ma tahaksin, aga kristoloogiast on, see on väga suur teema ja ma arvan, et ma ei saa kõigest rääkida. Ainult võib-olla kaks kolm aspektid, et ja rääkin vene keeles liiga vabandust. Отцы церкви большим трудом, молитвой и борьбой против ереси отстаивали православное понимание Бога человечества Христа. Et siis nüüd kolm ainult teisest isiksusest, Kristusest, ja see õpetus kannab nime kristoloogia, et kiriku isad suurte võitluste, palvete ja tööga on võidelnud hereesiate ehk vale õpetuste vastu ja seda kaudu on sündinud õpetus Jumal inimesest. И может быть здесь тоже вот важная черта православного богословия, что оно не ну, не то, что вот отцы решили, сейчас мы всех научим, кто такой Христос, но им приходилось исправлять неправильное понимание. Et õigeusu kirikurüppest ei ole sündinud õpetus, et Kristus on selline, vaid nad on pidanud nii-öelda nagu tühistama või paljastama valesid õpetusi. Что то, что вот мы сейчас имеем, это результат вот такого ну, ответа, да, вот на проблемы, да, на неправильное понимание. Et see, mida me praegu omame, see teadmine on vastus probleemidele või väära arusaamadele. Вот, и почему возникали проблемы? Потому что антиномичность, да, вот понятие философское, антиномия, то есть соединение несоединимого, то есть сочетание несочетаемого. Et see probleemistik tõuseb ju sellest antinoomiast, et on vaja ühendada ühendamatu ja mõista mõistetamatut. То есть вечность Бога и человеческая природа в Христе, то есть как вот они соединяются. Et kuidas on Kristuses ühendunud jumalik olemus ja inimlik loomus nagu ühendamatud, kuidas nad on ühes isiksuses ühendatud? Вот и вот например для нестория и ереси нестериан
божественное и человеческое соединялись чисто внешне в Христе. Et näiteks Nestoriuse väärõpetuse järgi Kristuses inimlik ja jumalik on ühendatud pelgalt välise kaudu. No по сути было два субъекта: Бог и человек в Христе. Aga tegelikult Kristuses oli kaks subjekti. Subjekt. Inimene ja Jumal. И Богородица, то есть Мария, она даже не может называться Богородицей, а в общем они называли человекородицей, что она родила человека. See Heresia õpetas, et Jumalama ei ole mitte Jumala sünnitaja, vaid inimese sünnitaja, lihtsalt inimese ilmale toonud. Вот, и ответ на эту ересь был, значит, в святых соборах в символе веры, то есть и совершенное человечество Христа и его божественная природа соединяются абсолютно, не внешне, а как бы совершенно соединяются. То есть это был ответ на вот, на ересь. Sellele vastuseks, sellele hereesiale vastuseks pühadel kirikukogudel sündis õpetus Kristuse täielikust inimlikust loomusest, mis on ühendatud absoluutse jumaliku. Но вот здесь интересно, что из этого Лоски делает такой вывод, что поэтому не совпадает и вот индивид, то есть такое современное понимание индивида и личности. Я Каэля цитирует Владимир Лоски. Ütleb, et sellepärast on kaks eri asja, kaasaegne arusaam individist ja isiksusest. Need on kaks eri nähtust. Ну, например, что вот Христос, когда родился, его понесли, значит, на перепись. Была перепись населения, и Мария, Иосиф должны были прийти на эту перепись. То есть его переписали как обычного человека. Mm-hmm. Поставили номер такой, да, в книге, записи. Kristuse nimi seal rahvaloendusel, kus Maria ja Joosep pidid minema ennast kirja panema, et seal on tema nimi kirjas nagu inimese nimi lihtsalt. Вот, то есть вот это понимание современного индивида, да, то есть вот такой вот просто номер, да, что вот и статистический человек, то есть такой социологический человек, человек, ну, как мы привыкли, да, то есть, ну, конечно, да, можно людей измерять цифрами, но если Христос был еще и божественной личностью, значит, личность не сводится вот к этому вот понятию индивида. Ну, вот такой просто большой вывод философский. Ну, индивид on see, kes on numbrina või nimena kirjas kuskil, et, et see muidugi on vajalik, aga kuna Kristus jumaliku isiksusena ei mahu lihtsalt nagu, või sellest ei piisa, siis järelikult on isiksus midagi enamat kui, kui lihtsalt nimi ja number. Mingist аспектист, если вот и тогда следующая такая была очень серьезная такая ересь и сомнение вот в природе, в сочетании этой природы человеческой и божественной, это докетизм. Был докетизм, ну, не знаю, нужно ли это или нет. Ну, järgmine selline tõsine ereesia teed. Докетизм. Докетизм. Это четвертый век. Neljandal sajandil, mis ka siis nende
loomuste ühinemise kohta. Вот, они утверждали, что у Христа было человеческое тело и человеческая душа. Et Kristusel oli inimihu ja inimhing. Но у него не было человеческого ума. Aga tal ei olnud inime meel. Mõistus. No, был... Mis see Toomas tõlgib? Meel. Aha, и был, а был божественный логос. Vaid selle asemel oli see jumalik logos, sõna. Вот, и отцы церкви выступали против этого учения. Кирику исад астусид selle õpetuse vastu sellise... С таким тезисом, что вот Григорий Богослов так говорил, не воспринято, не уврачевано. Значит, если Бог не воспринял человечество полностью, включая ум, значит, он его не мог вылечить. То есть, ну, спасение понимается как излечение от последствий греха. Et ühesõnaga, et kui Kristus ei oleks võtnud seda inimloomust üleni täielikult enda peale, siis see oleks tegelikult toimunud lunastamist. Et selleks, et täielikult see inimloomus päästa või puhastada, selleks ta pidi selle üleni seda kandma. Ja see tõrgi küll, et человеческий ум в первую очередь нуждается в исцелении. Et see sama inimmeel on see, mis esmajärjekorras vajab nagu seda tervenemist või parandamist või päästmist. Потому что в Адаме ум не только первый пал, но и первый был поражен, потому что заповедь, которую дал Бог Адаму, именно через ум была отвергнута. То есть это первый интеллект согрешил, то есть ум человека. Et see tõttu just, et esimesena just see intellekt või mõistus või meel, mille kaudu esimene inimene astus sellest seadusest üle, see, mis esimesena langes pattu, et seda on just esimesena siis või kõige rohkem vaja päästa, mille kaudu toimus langemine. Вот, поэтому Христос принимает полностью человеческую природу, включая ум, чтобы через свою жертву спасти человека, включая его ум тоже. Это же все это то, кехтип тезис, что Христос võttis täielikult inimloomuse, päästes seda alustades mõistusest, et inimene üleni lunastada. Вот здесь вот очень действительно для нас важно понимать, ну потому что если мы понимаем образование только как интеллектуальный процесс, то значит тогда мы забываем, что именно ум все-таки нуждается в очищении, нуждается то есть интеллект и ум и вообще все мыслительные процессы человека все-таки они не автономны, они не существуют как бы вне нашего грешного состояния, да? Et see on meile ka väga oluline, et see inimese mõistus, tema mõtted, tema meelsus, et need samamoodi vajavad puhastamist, et nad ei ole kuidagi eraldi seisvad ega saa kõrvale jääda sellisest nagu ülejäänud muutumisest. Ну, это вот, мне кажется, здесь эту мысль отец Сафроний, например, развивает в отношении критики такого вот академического богословия, что академическое богословие, которое только интеллектуальным путем пытается вот постичь Бога, то, в общем, они ошибаются, что это можно делать вот, интеллектуальным путем. Ja isa Sofroni näeb ka siin ohtu, et selline akadeemiline teoloogia
mis keskendub ainult sellisele intellektuaalsele küljele, noh, jätab ka kõrvale ülenud inimese, et ka see on oht, püüda pääseda intellektuaalsel teel. Но здесь надежда, что ум может быть очищен, все-таки может быть преображен, даже вот при нашей жизни. See on tegelikult hoopis lootus, et ka meie see meel, meie mõtted võivad ka meie elu jooksul, et eesti keeles ei ole õiget sõna seda muutuda, et selle preobraženia, see on nagu ka kirgastumine või ümbersünd või... Transformatsioon, äkki, metamorfoos. Mitte metamorfoos, vaid ütleme nagu absoluutselt teisele, nii-öelda kvalitatiivsele tasandile muutub. Sama puhastub millekski, mis just oli temas varjul. No miks metamorfoosis? See on ju ka kuju muutus nii-öelda algainest paremaks. Kas saab metamorfoos öelda? Preobraženia, mõsid põtti metamorfoos? Ma ei tea. Kas see on? No selle sama muutumine kvalitatiivselt hoopis nagu teisele tasemele. Kui me selle all mõtleme, siis... No seda võibki mõelda, et ma ei mõtle siin kohal nagu seda nii-öelda bioloogilist nähtust. Ümber muutumist millekski täiesti muuks. Vaid et just kui see sama saab ise endaks muutudes, ütleme, absoluutselt teiseks kvaliteediks. Arendumine. Totter sõna, et see sõna on olemas. Но это, я даже не знаю, как transfiguration, transfigured, очищен попросту. Но важно, как бы, как это делать. Ну вот вы, Эйли Терякис, это вот Алан Ликукс, я кенозис, ну и для ума то же самое, то есть кенозис ума это... Нужно спускаться вниз к сердцу, то есть как бы вот практика Иисусовой молитвы, то есть когда ум человеческий погружается в сердце, и, то есть это физически получается, как бы мы идем вниз, но на самом деле это процесс восхождения, то есть вот это, ну это схема такая традиционная, чтобы подняться вверх, нужно идти вниз. Nimetame seda siis kuidas tahes. Aga oluline on see meetod, viis, et kuidas see toimub, siis see puhastumine või transformeerumine. Et ikkagi jälle selle alandlikkuse kaudu, alandumise kaudu, enese tühjendamise, kenoosise kaudu. Ja see tähendab, et mõistus laskub südamesse, et sellel on ka niisugune füüsiline liikumine, et see meel või tähelepanu... laskub südamesse, see on põhiline, et selle sama nii-öelda jumaliku liikumise kaudu liigub ka inimese see, siis raskuskese. No ja просто сказала, что вот техника Иисуса и молитвы, она в себя заключает как раз сведение ума в сердце, то есть что это не молитва умом, но умом, который находится в сердце, то есть это... Ну, когда вот аскеты, они это делали, ну, просто действительно практиковались как упражнение, вот именно этот процесс такого вот внутреннего вот сведения своего ума, что он не там где-то летает, а он как бы спускается в сердце, да. Ja see meetod, koguni tehnika ongi asketide poolt välja töötatud Jeesus palve, mis tähendab, et mõistus kuskil ei hulgu, ei konda, vaid ta laskub südamesse siis nende samade Jeesuspalve sõnade saatel, et see oli see nii-öelda tegu või tegemine. Вот, и, ну, в общем, это действительно просто такая
как сказать, то есть если всегда держать эту геометрию, да, в голове, что, ну, чтобы идти вверх, нужно идти вниз, то, в общем, тогда все будет как-то понятно, да? Это, kui hoida endas alal või seda tähelepanu sellel geomeetrial nii-öelda, et selleks, et liikuda üles, tuleb hakata liikuma alla, et see on nagu põhiprintsiip, et põhiline on liikuda alla. Вот. И тогда последнее, вот о христологии хотя бы это можно говорить бесконечно, но вот это полемика с монофизитами и монофилитами. Это kuigi христологиast võib rääkida lõputult, siis lõpetuseks veidi polemikast Монофизиты и монофилиты. Это был такой в шестом веке. Ну, одна из таких последних. Ага. Вот. А здесь была очень важная проблема о соединении человеческой божественной природы. Проблематика иним во Христе мы говорим. О Христе. Иномусе вихинемне. На уровне воли. Тахте тасемал. Воля, тахте. Will, тахте. Вот. Здесь, значит, еретики говорили, что человек не обладает человеческой личностью, но человеческой волей. Et need väära õpetajad ütlevad, et inimene ei oma mitte inimisiksust, vaid inimtahet. Вот, и здесь проблема с... На самом деле, там все было немножко сложнее, но об этом сейчас очень трудно говорить. Максим Исповедник, вот он полемизировал с монофилитами, и вообще... Проблема воли, мне кажется, что она вот очень важна для православного понимания человека и. Эта проблематика была, muidugi, märksa keerulisem, aga Maximus, usutunnistaja, kes võitles nende monofilitidega ja monofüsitidega. Ну там да, там они действительно. Это та nagu jõudis väga tähtsale õpetusele õigeusus, see on nagu tahte käsitlusele. То есть здесь, если я просто тоже вот очень боюсь согрешить, но по-моему, вот очень важный момент был в том, что воля это функция природы. Да? Kartes ka väga patustada saame aru, et tahe see on kõvasti функция природы. Looduse funktsioon. Вот. И то есть что здесь нужно иметь в виду, что когда Христос воплощается, kui Христос saab lihaks. То есть он отказывается от этой вот природной воли, да, воли к жизни, да, когда вот он идет на смерть. Et siis ta loobub sellisest looduse. Ну, желание жить, это естественная воля человека жить. Elu tahtest, et inimesele on iseloomulik soov elada. Kui Kristus läheb, ütleme sinna risti surma, siis ta loobub sellest. И вот здесь для и христологии, и для антропологии очень важно понимать, что воля не просто наш такой инструмент, которым мы вот можем просто вот управлять, но воля, то есть здесь воля это, особенно ну, в падшем мире, да, это то, что нас
в общем, ограничивает нашу истинную свободу. Mm-hmm. То есть, mm-hmm. и вот здесь, понимаешь, да? Et siin langenud maailmas see tahe piiritleb meie То есть здесь парадокс в том, что парадокс в том, что мы проявляем свою свободу, отказываясь от нашей воли, которая это мы kasutame meile antud nagu vabadust selleks, et loobuda enda tahtest. Вот, то есть мы говорим о воле как не вот в православном понимании, что воля это не проявление нашей свободы, а наоборот, uh-huh. то, что нас порабощает, делает uh-huh. нас рабами наших желаний. Uh-huh. И, ну, конечно, самое это главное желание это вот жить любой ценой и расширяться, в общем. Это как бы естественное желание человеческой природы. Mm-hmm. Et õiguse käsitluses siis tahe on see, mis meid nagu takistab olemast vabad. Et oleme loodud vabadeks, aga meil on väga suur selline loomulikuna näib tahe elada iga hinna eest. No, на этом, в общем, строится вся аскетика, mm-hmm. православная аскетика. Sellele on üles ehitatud põhimõtteliselt kogu õigeusu аскетика. Вот, и вот этот парадоксальный, да, путь, когда монах и аскет отказывается от очень многого того, что человек желает в жизни, и в конце концов он даже отказывается от своей воли, чтобы выполнять волю своего там отца духовного, или даже просто волю каждого брата. Да, вот, ну, пример я просто приведу, чтобы тебе было легче переводить. Mm-hmm. Когда святой Силуан, пришел к нему брат и говорит, я хочу, чтобы ты пошел со мной, и мы с тобой будем там о чем-то беседовать. Да, Инна, то есть И вот они идут, и потом этот брат спрашивает, ну вот что ты мне хочешь сказать, вот ты со мной пришел, вот скажи мне что-нибудь. То есть он говорит, я с тобой пошел, потому что это была твоя воля, то есть я шел, потому что ты меня попросил. То есть и вот этот парадокс, что монах действительно может даже выполнять волю другого человека, не вставать как бы... не противостоять его воле из любви к этому человеку, да? Аскеедид, näiteks munga elupidajad sellele teele asudes, nad loobuvad üli väga paljust ja üks, millest nad loobuvad, on oma tahtest, allutades selle oma vaimuliku isa, aga ka iga teise munga tahtele, et näiteks Aatuse vaga isa Siluan, kui talle ütles keegi teine munk, et tule minuga kaasa, et kõnnime, siis ta läks. Ja siis, kui tee peal munk tahtis temaga vestlema hakata, just kui, et me kõnime, et räägime millestki, siis Siluan ütles, et ma tulin sinuga kaasa sellepärast, et sa kutsusid. Kui tohib, ma toon ühe näite, kellel on meeles sellest mittepühad pühakud. Mm-hmm. On üks hästi, üks liigutavamaid lugusid sellest, kuidas üks piiskop, et see raamatu autor oli temaga tohutult hädas, et olles tema võõrustaja, et ta nagu kohaka artis, et see piiskop oli harjunud täitma iga esimese vastu tulija tahet ja siis kõik memmekesed, nagu, kes temaga kokku puutusid, kutsusid tema korterit pühitsema kuskile, et siin samas, aga see oli kuskile NX mikrorajoonis, kui tuli sõita hästi ebamugava ühistranspordiga ja siis kuskil nagu loksuda ja siis nad lõpuks jõudsid kuskile kaugesse mikrorajooni, kus ta siis pühitses selle heidekese korteri ja siis heideke pakkus talle, nagu ta kirjutab selle aegunud neid präänikuid ja puivikuid ja ta pidi teed jooma ja siis ta seal nagu õudselt on kannatamisest, et mida ta pidi kõik teda saata siis nagu läbi elama, aga siis üks kord jälle, kuna ta läksid mingid järjekordsed, asusid teile kogi mikrorajooni, kellegi heidekesega, et on see nagu tohut liigutav lugu sellest, kuidas ta siis kohtus
ühe liiklusõnnetuse juures sureva inimesega, kes pidas teda oma vaimulikuks isaks, kes oli kuulanud kogu aeg BBC-st tema jutlusi ja elas selle järgi. Ja ta hakkas seal surema ja ta kogu aeg ennast nimetas tema vaimulikuks pojaks. Ja siis ta sureb seal ja siis see piiskop lihtsalt läheb preestrina selle surijale appi. Ja niimoodi toimub siis niisugune kohtumine, et see on, et see sai võimalikuks tänu sellele, et ta ühe järjekordse eidekese tahet täitis, et allutas enda selle üle minge karjase tahte ühele eidekesele, et see on absoluutselt vapustav lugu. Ну вот, ну этот, в общем, имеет отношение тоже к кинозису. То есть это. Как будто это было сюда, не сюда то есть это проблема воли, но здесь важно как понимание, да, что то, как понимается воля в богословии, то есть это не то, как в современном понимании воля вот как проявление нашей вот, свободы, да. То есть здесь воля понимается именно как власть падшей природы над нами. Et мы mõistame tahet kui langenud maailma võimu meie üle. И то, что нам кажется естественным и нормальным, на самом деле, ну, даже мы сами можем это понять, если как-то глубоко размышляем или все-таки как-то нам открывается, что какие-то наши даже естественные совершенно желания могут быть действительно проявлением вот этой вот такой, ну, можно сказать, животной природы, в общем. Это же, ну, jällegi nagu väga erinev sellest, mida me oleme harjunud mõtlema või et me oleme oma tahet harjunud pidama isenesest mõistetavaks. Aga tegelikult annab see tunnistust ikkagi millestki nagu loomalikust meis. Вот, ну, это тоже очень большая тема. Я думаю, что сейчас мне хотелось просто больше так тезисно какие-то вот вещи о том, как действительно вот это понимание личности, как оно нам дает понимание того, что есть человек. Et kuigi siin tahaks nagu veel paljust rääkida, et jääme ikkagi nii-öelda teeside esitamise juurde, et mõista jumaliku kaudu, jumaliku isiksuse kaudu seda, kes on inimisiksus. То есть, ну, тезис, то есть личность не сводима к природе. Et tees isiksus ei ole nagu kokku langev loodusega, loomusega, ja loomusel me mõtleme siis seda nagu langenud. Вот, индивидуальность это ещё не есть личность. Ja teine tees, individuaalsus ei ole isiksus veel. То есть индивидуальность это набор индивидуальных признаков, и он отвечает на вопрос что, а не на вопрос кто. Et индивидуальсус vastab küsimusele mis, aga mitte küsimusele kes. То есть характеристики личностности это очень важно, это свобода. Et isiksuse karakteristik, kas see kuulub siis olemuslikult kõigepealt vabadus. То есть это онтологично, ну, исходит вот из онтологичной первичности личности Бога по отношению к сущности. Вот. Ну, может быть. See tuleb siis ontoloogiliselt Jumala isiksuse первичности по отношению. Kui me Jumala peale mõtleme, et võitme siis ontoloogiline olemus või kesmaksus on eelkõige isiksus. Вот. Вот, следующая характеристика это открытость. И это связано с Троицей, с догматом о Троице. Открытость
границ личности. Et järgmine see karakteristik on avatus. Avatus, mis nagu piiritleb, ja piiritleb. Вот, то есть здесь, ну, здесь имеется в виду, что человек может актуализироваться только если он выйдет из себя. То есть личность актуализируется только выходя из себя. Et isiksus aktualiseerub ainult siis, kui inimene, noh, nagu ületab ennast või. И только вот именно эта открытость границ делает возможным то, что вот отцы называют обожением. Et see piiride ületamine, noh, eesti keeles see endast väljumine ja piiride ületamine on natuke teise tähendusega. Et siin on lihtsalt nagu ütleme selle see maiste piiride ületamist. Et ainult see, ütleme siis selle piiratuse ületamine teeb võimalikuks selle, mida pühad isad nimetavad jumalikustumiseks ja mis on nagu inim eksistentsi eesmärk. Вот, ну, в социальных отношениях это служение другим, бескорыстное служение и также принятие вот каких-то индивидуальных, национальных вот характеристик другого человека, то есть принятие другого человека, вот как он есть, с его особенностями, то есть вот эта вот открытость другому, это социальный такой аспект. Sotsiaalsest aspektist see tähendab see avatus teiste teenimist. See tähendab olla tingimusteta teise, avatud teise nii-öelda tingimustele, tema eripäradele, rahvusele, soole, kõigele, mis ta on. See on ka avatus teisele. Teise teenimine on siis see nii-öelda sotsiaalses mõttes see piiratuse ületamine. Вот. Ну вот такая есть цитата из философа Мунье. Просто тут красиво, так что личностное существование способное отсоединиться от самого себя. Личность есть существование, способное отсоединиться от самого себя. Отказаться от самого себя, рассекретить себя, чтобы открыться другому. Такой вот. Философ nimega Мунье, это вот персонализм. Это lihtsalt tal on ilus tsitaat, et личность есть, он существование личность есть существование. Isiksus on olemine, kus on võimalik endast nagu lahti öelda, endast nagu lahti, ennast lahti siduda ise endast. Rassekreetid. Noh, nagu, nagu ennast nagu avada selles mõttes, et mitte endast saladust teha. Ennast täiesti noh, nagu mitte peitu pugeda või noh, nagu avada ennast sellepärast, et avaneda teisele. No, это, конечно, не значит, что это открытость греху. Et siin see muidugi ei tähenda avatust patule. Вот, и, может быть, здесь надо думать о том, как мы это применяем воспитании, да, что все-таки, ну, а как мы защищаем детей, то есть не открываем их максимально всему, да. Et siin on nüüd hästi tähtis vahet teha kasvatuses näiteks, et see väga oluline avatus ei tähenda olla avatud kõigele. Vabandust, me see ka isa Toomas ka väga rõhutab seda, noh, praegu, no, et see avatus on niisugune nagu just kui hästi positiivne karakteristik, et hästi oluline on osata olla suletud, sulguda valele või ebaolulisele või petlikule. No vot, siis ta, takui очень vapros. Вот, и тогда
Еще характеристика, это очень важно для личности, это творчество. Ja järgmine isiksuse oluline karakteristik on loomingulisus või loovus. Здесь образец это Бог, творящий мир из ничего. Абсолютный такой образец. Ja siin on selleks algkujuks Jumal kui looja, kes on maailma loonud mitte millestki. И вот для отца Софрония очень важный был всегда аспект, что человек может участвовать в творчестве Бога. Вот, и здесь, то есть мы то есть приближаемся, вернее, вот уже говорим об этом, то есть да, личность уникальна, она абсолютно, но мы должны помнить, что человек это образ и подобие Бога, но в котором образ он дан, а подобие достигается. Это Jumala kuju järgi loodud isiksusel on siis Jumala näolisus ja Jumala sarnasuse järgi olemine, kusjuures esimene nendest on antud ja teine tuleb saavutada. Вот, то есть здесь мы говорим о динамичности личности и личностности. Siin me räägime nii isiksuse kui isiksuslikkuse dünaamilisusest. То есть личность она не статична, то есть она вот она вот есть и все. То есть здесь как бы есть потенциал для развития, для вот этого вот восхождения, которое, конечно, идет через нисхождение, да. Et kui isiksusest rääkides ei saa rääkida millestki staatilisest, vaid dünaamilisest, millestki, mis saab, mis täiustub tühjenemise kaudu. Вот, и для этого динамичного развития, для динамичного восхождения нет никаких границ. Ja sellel dünaamilisel täiustumisel või nagu teostumisel ei ole mingisuguseid piire. То есть как Бог бесконечен, так и, в общем, личность, то есть, которая образ, подобие Бога, она тоже бесконечна. Nii nagu Jumal on lõputa, nii on ka isiksus piiride mõttes lõputa või lõputu. И этот путь, ну, он не заканчивается со смертью. Ja see tee ei lõppe surmaga. И здесь ну только вопрос в том, что вот это время, которое дается человеку, то есть это дается для того, чтобы подготовиться еще вот к следующему вот, витку развития, да, ну то есть как путешествие, которое надо все-таки большую дистанцию пройти уже вот на этом пути, да? Ja selles mõttes on inimesele antud elu nagu teekond, kus tuleb tegelikult läbida väga pikk distants valmistudes järgmiseks etapiks. Вот, и ну, вопрос как бы в том, и это вопрос, наверное, тоже для дискуссии, что какое это имеет действительно значение для вот, педагогики, для нашего труда. И siit tõuseb otsene küsimus meie töökohta pedagoogikas. Вот,
То есть как мы, как вот, родители, учителя, должны вот, видеть вот эту вот Богом данную личность ребенка и какая наша роль, да, вот, в этом, какое наше участие в работе вот, между ребенком и Богом, скажем. See on küsimus, et keda me näeme lapses, Jumalast antud lapses ja missugune meie... Lapse on antud... Oh, vabandust, Bogdanna ja Jumalast antud. Ja missugune meie osalus lapse ja Jumala vahelises koostöös? No tõesti, et ta otsin... такая, ну или мы говорим, что мы ничего не можем сделать, это только действительно вот отношения между личностью и Богом, или все-таки есть какое-то наше в этом участие? Это siin on küsimus, et kas me ei saa midagi teha, kuna see on nagu kahe isiksuse vaheline suhe, et lapse ja Jumala vaheline, või ikkagi meil on mingisugust rolli? Вот. И может быть тогда мы можем это обсуждать, или если есть еще вопросы, как-то по них, может быть, подумать. Oleks hea, kui nüüd oleks küsimusi, et koos selle peale mõelda ja arutleda. Aga ma lähen natuke liikult kaugele sellest. Ma mõtlen seda, et huvita, kas saab tõmmata nagu, noh, nii nagu Kristus isikus on see inimese loomus ja jumalolemus, mis võib-olla jüngrid nägid seal muutumise määl. Et kas nagu seda maailma on ka kuidagi võimalik mõista sarnaselt, et meil on see materiaalne maailm, mille all on kuidagi jumalik reaalsus. No, mis mõttes, et... Kõik see vaimne reaalsus on nagu meile tavaliselt nagu nähtamatu või... Jah. No nagu isiksus, et on nähtamatu. Et see on üks asja, et ma... Ma näe Kristiina, aga ma ei näe sinu isiksus, nagu Jumal näeb seda. Nagu sina teed oma isiksus, kui sa teed. See on väga müstika. Ma arvan, et see on, et nendes maailmas või paljudes eluolukordades me enamust ei näe. Ja need võib-olla on sellised üürikesed viivud või sellised nagu välgusähvatused, kus mõnes olukorras järsku just kui meile paistab, et mis tegelikult on. Ну вот, меня он küsimus, вот kuidas kasutada lastest вот see transcendentaalne dimensioon, et nad okei, me kõik on nagu teema, et lastel on oma вот elu вот Jumalaga. Aga see on nagu nad kaotavad seda.
kuskil, ma ei tea, teine lapsi põlv või ma ei tea, teised lapsi põlv on. Ja võt, see maailm on väga materialistlik ja nad tahavad sinna uuelt nutitelefonid kogu aeg. Vabandustage. See on küsimus. Kuidas ma saan uueta? Ma arvan, et nad ei kaota, vaid see on nagu peitavad. Ja, no, aga vot see on meie rooli, et kuidas no, aidata, et nad mitte nagu kunstlikult iskustvene kakta, no, et loomulikult, et nad vaatavad maailma ja mõtlevad ja ime ja ma loodan, et meie koolis me tahame seda tunne, et see on ime. Võt. Maailm on ime ja paljud saladuseid on maailmas ja saladused, see on, no religioon on saladus, see on mitte nagu, kõik on selge ja nüüd õpetame natuke teoloogiat ja kõik on selge. Ta ei mõtle, mis mõte ma tekis. Et noh, et kuidas siis nii-öelda noh, pedagoogikas olla, et ma arvan, et ikkagi oluline on just nimelt seda nagu saladust kanda endas õpetajal ja kindlasti noh, nagu me oleme juba 100 korda rääkinud sellest, mitte rääkida, mitte usu õpetust anda, mitte noh, nagu seda peenrahaks vahetada, vaid võt see sama see transcendentaalne osa lapse isiksusest tegelikult ta sellises ühises väljas, ühises olemises puutub kokku meie omaga. Ja seal käib ka üks niisugune noh, nagu kujude kokkupuude. Et kõik mis nagu on meie läbielamised ja meie need sisemised liikumised. See on noh, mingis mõttes siin selles ruumis nagu ütleme on see no, štamp. Haridus on alati jälg. Nagu sliet, nagu mingisugune see noh, pitsati jälg või vermimine, nii nagu münte vermiti. Me ei saa sinna midagi teha, et tegelikult kõik inimesed, kellega me puutume kokku, need vermivad. Toimub vermimine. Noh, siin on nüüd kohe ütleme siis see sama see karje, et ma ei ole väärt, et minu järgi keegi vermuks. Aga noh, nagu selle Essexis õpivad, et kui inimene hõikab seda, et Jumal, kus sa oled, et siis kuuleb kogu kosmos ja kõik tuleb talle appi. Aga lihtsalt hea on nagu selle noh, seda noh, tõde teadvustada või. Ja nüüd on huvitav see, et kui me õppisime üle esmaspäeval neid faase, siis tegelikult see sõltuvusfaas, konfliktifaas, eraldumisfaas ja koostööfaas, need mingis mõttes nagu kordavad inimkonna ajalugu. Et kõigepealt ütleme see sõltuvusfaas, see on nagu see algloodud maailm, mis oligi täiuslik. Ja siis ütleme see konfliktifaas või niisugune noh, protest, vastuhakk, lahti ütlemine,
keeldumine autoriteedist ja siis see eraldumine, et kus igaüks nagu ise kõigepealt leiab selle ruumi ja siis tuleb see koostöö, ütleme, sünergia või osadus, et tegelikult nagu iga laps, iga siis kollektiiv läbib neid samu faase. Ja nüüd on siis küsimus, et kuidas siis autoriteet või see kõige ülal hoida peab käituma, et ta peab tegelikult, muuses see sama Koidu õpetus on, muidugi see, noh, Koidu lihtsalt annab seda edasi, see tegelikult ütleb seda nagu jumaliku nagu nõuannat, et sa pead olema absoluutselt rahulik. Sa pead nagu seda usaldama, sa pead selle välja kandma ja siis kui hakkavad need pinaalid kokkuma ja mingisugused noh, et umbes, et seda siin tahlias meie küll kuulema ei hakka ja nii edasi, et tuleb jääda absoluutselt rahulikuks, nagu noh, kanda seda niisugust jumaliku rahu ja oodata ära. Aga mul on nagu selline väike nagu hüpotees, mida tegelikult Koidu ise ka Siljal oli siin õhtul vesteldes öelnud, et väärtuspõhistes organisatsioonides need faasid läbitakse kiiremini ja kergemini, et jõutakse rutem ja valutumalt koostööfaasi. Et nüüd mul on selline hüpotees, et kui see eeskuju, see nagu kohutav staatus olla eeskuju, kui ta nagu kannab hästi palju enda sees kõiki neid noh, jumalike omadusi, ehk siis hüpostaasi võimalikult suut sarnasust esimese, teisele ja kolmandale ja kolmandat siis nii-öelda selle noh, energiate kujul, siis seda lihtsam on hingata lapse sellel kõige sisimal olemusel. Tema nagu kasvab ka seest välja. Et seda kergem on neil jõuda sinna koostööfaasi, sellest püsida. Ja see ongi nüüd see, miks me ütleme, et see pedagoogika on müsteerium ja pedagoogika on palve. Et me ka nagu, noh, see Sister Mary programmi, see, kes ta on seal, see VHK's see boss, tema suust ei tea, kuidas lapsed saavad selgeks inglise keele. Tema ei oska seda seletada. Ja siis ma mõtlesin, tegelikult on see nagu iga asjaga ju natuke nii. Aga et noh, et mingisugused sellised vihjed meil ikkagi on, et kui me ise oleme võimalikult, noh, nii palju kui me suudame, aga selle jälle ikkagi selle alandumise kaudu, noh, nagu poko podo nõje jumalase, noh, nagu sarnased, no, seda kergem on hingata lastel ja nad ei, neli, noh, tähendab, see kõik on veel ju veel ees, see võib võtta aastaid, me ei pea seda nägema üldse. Aga kui me hakkame vaatama näiteks Isa Sofrooni või Staret Siloni, neil oli lapse põlves keegi, kes oli see valguse kandja. Isa Sofroonil see Njanja, kes oli tema kogu aeg teenistustel. Noh, et ühesõnaga kuskil niisugune see valguse kandja kuju ja selle juurde võib tulla väga pika ringiga, aga sul on nagu mingisugune see noh, jälg. See on lihtsalt siuke, noh, jälle mida ma hakkan kahetsema, kui ma kuju. Mul pridjud saan. Inna, mis sa arvad sellest? Может, в машине. Хорошо, тогда пусть он звонит мне. Чтобы ему, да, и чтобы ему открыли там дверь, пусть он звонит мне. Угу, хорошо. Угу. Угу, угу. Угу. Tahaksin ainult lisada vot see kuju jaoks, et no, see on absoluutselt esimene asja, et me alustame meist ja no, meie oma isiksuses ja
kui me tahame laste õppida midagi. Aga võt, see on ka huvitav, et on mõginud psühholoogiades, et see ilukirjandus on väga oluline õppetada, mis on isiksus, no, enne kui me. No, võib-olla see piibel ka, et rääkime sellest inimesest, piiblist ja ilukirjandust ja nende oma elus ja isiksuses, kui me näitame lastele, mis see tähendab, no, olla isiksus. Ja? No, kas on aru saada, et no, ma usun, et no, vene kirjandus eriti on palju neid vaimulikud näidende Dostojevski ja Tolstoi, et võib rääkida, no võib-olla mitte nagu väikeste lastega. Kassina ka räägib, no võt see pühakud elust, kui ma räägin pühakudega või mõnikord hommikuti räägime pühakut elulugusid, lapsed väga hästi, väga-väga tähelepanelikult kuulavad. Ja. Me räägime nagu inimestest, mitte ideid või abstraktselt asjad, aga inimestest ja nende oma valikud elust. Ja me küsime, mis nad saavad aru või kuidas nad saavad aru seda. Ja, no, mis mõtteid veel on, Liina? Üks selline küsimuse mõttes, et inimese isiksus, kas see ajas muutub nagu põlvkonniti? Kas ta areneb edasi või ta on konstantne? See on huvitav küsimus, et no, psühholoogiline vastus on jah, et muutub. Aga nagu ma arvan vaimulik, vastus on no, see, no, kaks võimalused, see isiksus или вот идет вверх, или идет вниз. Ну, то есть, если мы говорим о природе и личности, то есть человек может или больше идти в природе, или больше в личности. То есть, мне кажется, психологии, ну, могут быть разные этапы в жизни, но в целом, вот, понимаешь? То есть, как бы, или это движение к, ну, к богочеловечеству, или это, ну, такая, в общем, или стагнация, или даже деградация. Я не знаю, это, наверное, радикальный ответ, но вот такой. Это ajas siis, ну, inimene ise, et ta võib, ну, siis liikuda nii-öelda paremuse poole, et see isiksus temast tugevneb või siis selle nii-öelda loomuse poole, ehk ta degradeerub või... Aga sa mõtlesid põlvkonnad üldse ajaloos? No, mõtlesid seda või? Nagu võimalused selles mõttes, et ala 1000 aastat tagasi... Nagu nii-öelda arenes, leidis seda nii-öelda isiksust ja võitas loomuse vastu. Ta sai minna ainult nagu nii kaugele või nii kaugele. Ja nüüd toome võrdluseks tänapäeva, et kas me saame minna nii palju kaugemale ja nii palju madalamale, nii öelda. Nii muust, et mis ta siin nii vaja. Võib-olla ajaloos on see piir Kristuse lihaks saamine või Kristuse inimeseks saamine. Kui me eile ka rääkisime, et püha vaimus ise, kolm ainus ise,
kui me räägime isikute suhtes, siis me saame seda rääkida pärast seda, kui kolm ainus on ise ennast ilmutanud välja poole. See on ajaloolise põhimõtte, siis see, et mida me saame ajas fikseerida, on see, kui kolm ainus teine isik sai inimeseks. Ja siis võib-olla me selles mõttes tinglikult saame rääkida just kui Kristuse eelisest ajast, mis puudutab isiksuse arengu. No see tegelikult, mis teda... Ja Kristuse järgsest ajast. Aga kas see on siis nagu see ainuke piiripunkt? Ma ei tea, see on üldse ainult minu hästi. See on kristlik ajakäsitlus. On küll Kristuse eelne, Kristuse järgne. Aga isa Toomas ikkagi pühakutele toetudes ütleb, et eks ole, nagu mida edasi seda rohkem põlvkonnad eemalduvad. Aga samas tekib ka kogemust juurde kogu. Kogemus on see, mille kaudu õpitakse nagu seda kõike. Viimases õhtumises isa Toomas ütles niimoodi, et see tee on nagu aeg edasi järjest raske. Sest väljast on müra järjest rohkem juures. Aga ta ütleb ka seda, et need, kes ise niimoodi pinglikult olukorras, sellises niimoodi järjest keerulisemates oludes, on niimoodi suutnud jääda mustavaks või puhtaks hinges. Neile siis, kui me nüüd igavikuliselt mõtleme, saab ka nagu siin, nüüd on halb räägida kategooriates, aga nad saavad palju tagasi, ütleme nii. Aga jah, et see ei ole nagu nii isenisest mõistetav, kui võrgusäägades, kuna lihtsalt müra on nii palju juures. Eks siis mida rohkem müra nagu, seda rohkem on inimesel võimalus minna nii-öelda loomuse poole, aga samas mida rohkem saab inimene minna loomuse poole, mida rohkem on takistõid, et kui ta seda vältides, ta suuda minna nagu kaugemal isiksuse poole. Ehk siis see ongi nagu see ajaline perspektiiv, mida ma nagu ette kujutasin praegu, et ikkagi 1000 aastat tagasi siis ei olnud müra nii palju, oletame. Ja ei saanud ka minna nii kaugele isiksusse. Selles mõttes võib päris nii see ajal ütleme niimoodi, et see, mida sa räägid, on vist pigem nagu metoodika küsimus. Et millised on need tingimused ja siis millised, kuidas me siis sellistes tingimustes, mida me saame teha. Et küllab on kõige niimoodi, et võimalused on kõigile. Ja ühtele võimalused on nii, et igale ajal olid hoolimata sellest, kui sugu nii-öelda siis see müra on või ei ole olnud, aga võib-olla on siis nagu üle see on perekorda, kui me esitad niimoodi. Võib-olla siis nagu need inimeste hulkest nagu kuidagi pool teadustamata või isene siis mõistetavad liiguvad niimoodi oma isiksuse väljustumise suunas, kuna lihtsalt olud ümberingi on nii soodsad selle. Et isiksus niimoodi tõuseb esile ja me puhastume just kui loomuse sellistest negatiivsetest või langenud loomuse elementidest. Ja täna see nagu niimoodi pool teadustamata tänapäeval, et see ei ole võimalik, sest lihtsalt ümber ringi nii tohutud mida meil ei ole, et võib-olla nii palju selliseid puhteid eeskujusid. Et seal alge kristlike sajanditel oli arm suurem, kuna see lihtsalt oli lähemal ajalises mõttes ja seal, kui ma eksis, siis 4. sajandi suurendas keedilt Antonius Suuret, kes ütles, et järgne põlvkond enam ei ole nii suured. Neil ei ole võimalusi selliseks askeesiks, siis et jäädakse järjest nõrgemaks. Siis küsiti, et aga mis siis saab üldse aegu edasi, et siis enam askeet ei ole. Aga piisab, kui inimesed jäävad oma viletsustes, oma hädades ja kannatustes kannatlikuks, kui nad taluvad neid ja katsumustes jäävad truuks, et nad teevad väga-väga palju vähe, aga just kui nagu pääsevad ilma suurte vägitegudeta, milleks neil lihtsalt ei ole võimalusi.
pigem siis võib-olla hoopis niimoodi küsida, et keskkond on muutunud. Ma need võimalused, kui sellised on teised tingimused. Erinevates tingimustes on erinevad teed. Inna, ütlebki midagi. Et me saame rääkida põhimõtteliselt praegu, aga et kui tekivad isiklikud ja noh, niivõrd tõsised küsimused nagu meil praegu, siis neid on vaja lahendada ka isiklikult ja tõsiselt vaimuliku isa juures. Aga põhimõtteliselt on see meile kasulik rääkida. Ma arvan, et see on muutunud ajas, et raske on saavutada isiksuse välja arendamist. Et inimese tahe on jäänud mõrgaks. Ma räägin täiesti enda kogemusest, kui väga ma tegelikult tahaksin paastada ja kõik. Vägitöid teha, aga tahe on kohutavalt nõrk õiges suunas minema, aga ta on nagu üli tugevalt minema täiesti vales suunas. Et see on nagu, kuigi see vaimne tahe on suur, midagi kuskil õiges suunas minema, aga on hästi raske. Seda pärast jääb ka pühatud aina vähemaks. Aga samas see, Antonius ütles ju, et see, kes lõppu ajal suudab saavutada pühadused, siis ta on nagu kõikidest vana ja pühakudest suudab, kes tegelikult oli nagu tõeliselt keegi, aga ta on ikkagi nagu saavutab suurema pühaduse, sest ta on nagu läbi raium, millest nii praktiliselt võinud. Мне кажется, еще тоже вопрос, два вопроса, или это один вопрос. Вот если говорить о школе или педагогике, это вот свобода, да, как, скажем, какие границы вот, свободы ребенка, да, и как воспитывать то понимание свободы, да, о котором мы говорили. То есть как, ну, мне кажется, у нас, в общем, есть такое направление, но, может быть, об этом можно поговорить. И вот это проявление воли ребенка, да, то есть как к нему относиться. Et koolis ja pedagoogikas puutub tõsiselt see sama tahte ja vabaduse küsimus, et kuidas seda kasvatada, kuidas sellesse suhtuda. Mm-hmm. No, et on mõi vabroos takui, et
Ну, то есть, мне кажется, сейчас в современности этот вопрос очень остро стоит, насколько вообще вот разные институты общества ограничивают свободу человека или свободу ребенка. Вот. А школа, она его ограничивает по своему принципу, она, в общем, на этом основана, то есть физическая свобода его, ну, какие-то регламентации его жизни, да, вот это вот. И то есть это такое противоречие, то есть мы говорим о такой свободе как проявлении, да, личности, но в то же время, то есть мы ее, как педагоги, ее как-то все время направляем или ограничиваем. То есть, мне кажется, это нужно помнить о том, что это противоречие, в общем, оно действительно существует. И, то есть как мы должны для себя его вот объяснить и для детей. Ну, я не знаю, может быть, это только для меня оно существует. Ну, то есть, как сестра Магдалина тоже сказала, школа – это неестественное состояние, неестественное для ребенка. То есть это, в общем, такой институт, который очень сильно все-таки накладывает на человека, на ребенка какие-то ограничения. Ну. Et küllaltki teravalt on küsimus kaasajal ümbritseva keskkonna ja kooli vastuolulisuse või isegi vastandlikkuse kohta, et kui just kui ühiskonnas kultiveeritakse isiku vabadusi ja sellist kõike lubavust, et siis kool kui institutsioon ikkagi väga palju reglementeerib, piirab, piiritleb, tahet nagu suunab ja kujundab. Ja see, no, küsimus on väga tugev, sest ka õde Magdalena ütleb, et kool kui nähtus on tegelikult ebaloomulik. Mis mõttes? No näiteks eile meil oli see esmaklassikute piknik ja siis ma vaatasin, kuidas seal nagu noored varsad traavisid, lakad lehvisid, roikad olid käes niimoodi vabalt ja siis ma sain õhtul, võtsin oma poja auto peale, küsis kuidas läks, ma see on väga kohutav oli ja kirjeldasin neid noori varssasid, kas seal traavisid nendel küngaste ja mõtlesin, et mitme päeva pärast me paneme nad kasti laua taha ja hakkame neile mingisugust kuivasid õpikuid ette laduma, et see on niisugune totaalne muutumine, et see peab olema ikkagi hästi kuidagi pehme ja hell ja noh, kallis, et me päris ikkagi nagu traavides nad ei kasva ju ikkagi inimesteks, vaid jäävad hobusteks. See on täitsa selge. Et noh, et mingisugune üleminek ikkagi peab ühest, noh, et noh, inimkonnal praegu on nagu see lahendus pakkuda, et kindlasti see on totaalselt ebatäiuslik. Aga sealt, noh, kraavi pervelt kuidagi ikkagi on vaja nagu tänavale ja mingile tee otsale saada. See on raske valem.